Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya mau ambil puyuh di kandang. Yuk. Untuk masak burung puyuh bumbung kita tambahkan daun singkong, dan untuk bumbunya bawang merah, bawang putih, cabai merah, cabai rawit, kunyit, jahe, palang merica, kemiri, daun kemangi, daun salam, daun jeruk, serai, garam, gula, bumbu penyedap, dan santan. Untuk burung puyuhnya kita juga rebus sebentar. Untuk perut burung puyuhnya kita isi dengan daun kemangi. Untuk daun singkongnya kita rebus dulu sebentar.
Alhamdulillah masak untuk siang hari ini sudah selesai ya Yung. Iya. Hari ini kita masak burung puyuh bumbung, daun singkong pedas, dan kerupuk udang. Yuk kita makan Yung. Yuk. Seperti biasa Yung, sebelum kita makan kita berdoa dulu. Iya. Ayo kita makan Yung. Ayo. Enak ya Yung. Daun singkong karo burung puyuh. Iya. Selamat makan siang sedulur-sedulur semuanya. Nih dengan burung puyuh, daun singkong pedas. Enak ya Yung. Iya. Hari. Can kamal kelor. Puyuh pa kendut-kendut pa. Lima pilihan. Pok yung lel. Matangay ko dong dutin man nga. Terus kayak mantap. Enak nih sedulur. Dimasak kayak gini, burung puyuhnya, bumbunya meresap. Iya. Pok. Bok. Ada aroma segernya daun kemangi. Kerupuk kayu. Iya. Dagingnya empuk banget. Dikit banget loh. Iya nandok ke kengger. Ini banana loro. Ay pada ngendok yung korok eh. Kayak puyuh anu wis afkiran Yung. Oh, Anu wis arang-arang ngendok. iya. Kamel dagingnya Yung. Iya. Bumbune can ngresep kengger enak. Iya seger ya Bang. Dek koke kerupuk mana? Iya.
Yes. Mana gue bang? Wis lah wis wareg. Enak. Terima kasih buat teman-teman semuanya yang sudah mengikuti kegiatan kami hari ini masak-masak untuk makan siang. Jangan lupa ikuti terus kegiatan kami selanjutnya. Terima kasih. Terima kasih banyak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.